Molo abhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Namhlanje sifunda ngendlela yokwenza ijusi yemifuno. Uza kudinga amanzi, amaorenji, ama-apile, iminqathe, ipayinapile. Yongeza iikomityi zamanzi ezine. Yongeza yonke into kunye uze udibanise. Xuba kwaye ugalele ijusi yemifuno eziglasini. Sela nezigaqa zemikhenkce. Okanye gcina ijusi yemifuno efrijini. Yongeza nasiphi na isiqhamo esikhethwa nguwe. Ngoku lithuba lakho. Ungakwazi ukuxelela omnye umntu ukuba yenziwa njani ijusi yemifuno ngesiXhosa? You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.